Bon dia, bon tardi i bon nochi. Awe den mundo di cripto, hunto cu mi amigo, analista i tambe un youtuber den cripto cu ta Cripto Profeta. Mi nomber ta Reginald Asteki, ya nos ta bai cuminsa i no lubida corda cu semper bo tin cu lesa nos disclaimer pasobra nos no ta un consehero financiero. Semper bo mes tin cu busca, lesa, mira y tambe tur bo mes ta carga tur bo responsabilidadnan. Cripto Profeta, bon dia! Laga nos wak kico nos tin pa awe, e bon noticianan pa tur hende, asina ki tur hende por drecha nan situacion financiero manera nos tambe ta haciendo. Bon dia, bon dia tur hende cu ta mira nos. A mi un gusto pa mi ta ta awe den e, e live stream aki, e stream di awe. Anto awe nos ta papia un tiki di loke ku nos por hasi pa um, nos pensioen. So hopi hende ta pensa ku nan ta um, deposita nan sen den banco, pero despues nan ta wak ku despues di un aña nan no ta wak e beneficio uh, por causa di e inflacion ku tin den e mundo aki awor aki. Despesá mi, Crypto. Despesá mi. Kiko bo bisa hopi di pensioen? Ripití e koki pa mi, please. Awe mi ta bai siña bosonan hopi simpel kon bosnan por multipliká anto prepará bosnan mes pa bosnan penshun. So esaki ta un di e kosnan sumamente importante ku nos mester tin den mente pasobra den e mundo ku nos ta bibando awe nos por mira ku e inflashon ta kresiendo. Anto ku mientras tanto ku inflashon ta subi, nos ta wak ku e balor di nos sèn ta para bira hopi ménos di loke ku nos mes tabata pensa. Ke men di sèn den banko? Nee, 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 nee. Decentralized ta e way to go den e aña aki pa 2022, 2023 ku 2024. Ta p'esei awe nos ta bin trese pa boso na algo sumamente importante, loke ku ta un decentralized market. E loke ku ta decentralized market ta no tin hende intermediario ku ta interactua ku nos, sino ku simplemente nos ku un smart contract, un contrato inteligente, sin mester di e bankiersnan den e dianan awe. Ta nifiká loke bo ta splika mi ki kemen banko no tin nada ke ber ke kos aki totalmente kemen e ta keda leu. Exactamente, banko no tin e oportunidad pa hinka nan man Anto hasi loke ku nan ke hasi ku e sènnan. Nos tin ku kòrda bon, kon banko ta funshoná ku nos sèn. Nos ta bai banko, nos ta depositá nos sèn den banko, anto hopi di nos tin e mentalidat ku banko ta kue nos sèn anto e ta hasi préstamo na otro persona. No. Kiko loke banko ta hasi? Esaki ta e realidat loke ku ta pasa ditras di banko. E banko ta hasi esaki aki, bo ta hiba bo sèn na banko, bo ta depositá, anto abo ta kere ku bo ta bai haña un inkremento den loke ku bo a buta den banko, pero ki loke ta susedé? Banko ta tuma e sèn aki, anto e ta bai na e estado, anto e ta usa e sèn aki pa hasi un leverage. Kiko ta un leverage? Leverage ta nan ta hasi un tipo di interkambio. Ta bisa e estado, mira estado, esaki ta e sèn ku nos tin, bo por um, bo por presta nos sèn, bo por fia nos sèn. Anto esei estado ta bin, e ta fia e banko sèn. Anto kiko e banko ta hasi? E banko ta kue e sèn aki, e ta invester, anto nan ta haña un sumo return hopi mas alto di loke abo mes ka depositá bo sèn den banko ta haña. Imaginá be kos aki. Eh, ta, ta, nifiká, ta nifiká un kos claramente. Como tu nos tambe un ejemplo más o menos, eh, la cabeza ku, ku mi deposita, uh, la cabeza uh, mil florin, mil dólar of mil euro, uh, den cinco años que ta así. Claro, claro ku mi ta bai hasi awor aki, mi ta bai mustra bosonan un ehempel hopi simpel pa bosnan por wak kiko mi ke men di ku ora bo depositá un den un sertifikado di depósito. Kiko ta un sertifikado di depósito? E set e e mundu di sertifikado di depósito tin un e e un crecimiento di aproximadamente un triyon di dòler rond di mundu kompleto. En otra palabra, ban bisa ku bo ta bai Banko Popular òf bo ta bai Banko di Caribe òf bo ta bai Ban bisa, nos ta na Hulanda awor aki, nos ta na ABN AMRO, ami na ABN AMRO, mi ke bai hasi un, un depósito, un sertifikado di depósito kaminda ku mi ta firma, bèrdat? Mi ta firma, anto mi ta bisa, bo sa kiko, mi ke tin eksaktamente e kantidat aki di sèn, anto ora ku mi hasi esei, nan ta bisa mi, ok, señor Steven, pa kuantu aña bo ke tin, bo ke depositá bo sèn den banko? Ya, nan ta bisa mi, ok, Bo interes ta aproximadamente 0,01%. Na aki na Hulanda, ABN AMRO ta duna nos 0,1%. Bon, ke men di, mi ta bisa banco, bon banco, mi ke tuma, mi ta bai deposita 100 mil florin of 100 mil euro den banco, anto e porcentahe ta 0,1%. Enton mi ta bute, bise, mi ta bisa banco, banco mi ke pa, mi ke war, mi ke deposita e senki den bosnan certificado de deposito, anto bosnan por guard'é aproximadamente 5 aña. Anto ami, den mi mente, mi ta pensa, ok, 5 aña, ku ke tipo di interes nos ta papiando? Ok, 5 aña. Nos ta bai kalkula awor aki kuantu e ta bai duna mi ku 100 mil flor, 100 mil euro. Yes? Nos ta kalkula. Esaki ta anualmente loke ku nos ta bai haña Si nos depositá 100 mil euro den ABN AMRO. Yes? Ta un porcentahe di... wow. Den 5 aña bo ta haña 500 florin. Dikon? Kiko ta pasa? Inflacion ta hasi ku e sen, bo sen ta perde balor. Anto esaki hopi hende no sa, pasobra nan tin ku komprende kiko ta e mundo di desentralisá. E mundo desentralisá nos ta papia di cryptocurrencies. Anto, bo ta, bosnan ta mirando awor aki, esaki ta e gananshanan ku bo ta bai hañando pasobra bo a depositá aproximadamente, bo a depositá 100 mil euro pa bo haña den 5 aña un balor di 500 euro. Es ni normal. Ridículo, ridículo e cosa ki ta. Ok, anto, ta p'esei awe mi ta bin presentá bosnan algo hopi simpel. Esaki ta Hex. Hex ta un sertifikado di depósito riba e blockchain. Ya? Anto kiko ta pasa? Bo no ta interactua ku banco. Abo ta interactua ku un contrato inteligente. Anto e contrato inteligente aki ta bisa bo, ok, bo ta deposita bo sen pa 5 aña of 15 aña. Si? Den 15 nan aña aki of den 5 aña, nan ta bisa bo, bo return anual ta aproximadamente entre 38 a 40%. Nos ta bai kalkulá kuantu nan ta na mi anualmente si mi depositá mi shen mil euro, ya, ku trinta i 40% anualmente. Nos ta bai kalkulá awor aki. Nos ta papiando di aproksimadamente kada aña bo a depositá shen mil euro, pa sinku aña bo ta haña, bo promé aña bo ta haña a 41 mil. 2023, 69 mil. 2024, 100 mil. 100 mil 4. 2025, 155 mil. 2026, 231 mil. Anto nos ta mirando despues pa clausura cu e aña 2027, bo ta haña aproximadamente 37 mil 37 mil dòl, 37 mil euro. Un to, e ta hasi un total di 638.905 dòler den 5 aña. Anto solamente nos ta papiando ku e ratio di 40% no kontando ku e prijs di e munt tambe ta subi bai ariba. Bo sa no, ey, bo sa awor ki un cosa kai mi na mi cabeza. Ke meni, eigenlijk mi por bai banco, scucha bo, mi por bai banco, mi por fia 100 mil, deposite ki den nan, anto den 5 aña paga nan, ke meni pagando anualmente un cos, uh, ke meni termina pa bisa den 5 aña of den tanto aña, pero Un kos inkreibel. Eksaktamente. Esaki ta e loke ku nos ta yama sen sabí. Smart money. Sen inteligente. Dikon? Paso esaki ta e inovashon di nos merkado, e inovashon di e teknologia ku ta avansá kada aña, kada dia. E teknologia aki ta avansando ta crea nuevo millonario, ta crea hende nobonan cu sen dicon. Paso esaki ta algo simpel. E tecnologia aki ya ta existi den e mundo natural, den e mundo eh, eh, cu nos ta bibando awor aki. Pero kico nan a haci? Nan ta bisa bo sa kico riba block, riba e tecnologia di blockchain abo por ta bo mes banco. Anto esaki ta hex. Un certificado di deposito cu ta abo ta bo mes banco. Kico bo ta haci? Bo ta depositá bo sèn, despues ku bo depositá bo sèn outomátikamente abo ta part hasi partísipe di bo mes sèn. Ke men, abo ta tuma desishon si bo ta sak'é, abo ta tuma desishon si bo ta deposit'é, abo ta tuma desishon si bo ta stake-e, abo ta tuma deposishon si bo ke trade e. Ke men di abo ta bo mes banko, bo no mester di un permiso pa hasi bo transakshon den e blockchain aki. Dikon? Paso abo ta bo mes un banko. Crypto Profeta, e cosa ki ta, mira aki, e cosa ki ta un cos ku ta sumamente excelente, excelente di un forma ta, ku ya, ami ta bisa snegi, si bo no hasiele, bo no ta yega nunca minta. Bo comprende? Abo tin, an, abo tin, bo ya, ami tambe tin di stake, no? Pero bo por mustra tambe, tambe kon abo ba, ba stake bo, bo, bo hexten. Sí, natuurlijk. Mi ta bai awor, mi ta mustra boso nan kon mi a stake mi, mi, mi hexnan. Anto tambe mi ta bai mustra boso nan ki ta e development di e, e munt aki. Nos ta mira ku si nos bai kompará, ya, nos ta bai kompará, nos ta bai kompará e merkado tradishonal, anto nos ta bai kompará e merkado di kripto, bèrdat? E, e teknologia nobo aki. Si nos kompará, um, nos por kompará e S&P, Ja, nos ta bai compra Nasdaq, nos ta compra Nasdaq, of nos ta compra cualquier tipo di negoshi ku tin de index. Ja, nos ta bai compra, ban bisa, esaki. Nos ta bai compra esa, e chart aki. Nos ta bai compra e chart aki ku e chart di crypto. Ja? Nos ta tuma e dos chart nan aki huntu, anto mi ta bai mustra boso nan. Pero promé mi ta mustra boso kon mi a hasi mistake nan, anto kuantu mi a kumpra e munt nan aki. Ok, manera bosnan por mira den e sekshon aki, akinan tabata mi pro mi promé kompranan, bosnan por mira nan akinanan, tur mi kompranan ku tabata mi, mi a hasi, bèrdat? Tur e kompranan ku mi a haña di mi staking. Anto esaki tabata mi kompranan di 100.000 munten. Ya, ku mi a saka di staking. Akinan bo por wak nan. 100.000 munt di 5 dollar, mas saka di staking, bole saka di staking bek atrobe. Asina sucesivamente mas sigui saka di staking, tur mi muntennan, anto bo por mira awor aki e balor di e muntnan awor aki. Si bo a kump, si bo lo kumpra Hex ora ku la sali, nos ta bai wak na CoinMarketCap, mi ta mustra boso na CoinMarketCap awor aki mes, pa bosnan por wak. Nos ta bai CoinMarketCap, anto mi ta bai mustra boso na e historia di Hex. Si bo lo kumpra Hex aproksimadamente 2020, mei 2020, bo lo kumpra aproksimadamente un 100 dollar of bo kumpra, bo, nos ta bisa ku bo a kumpra 100 dollar of, si, ban ban un ehempel 100 dollar. Anto bo a hañ'é p'e prijs aki. Ke men di bo a kumpra un miyon di munten for 100 dollar. E un miyon di munten aki awe ta para bira un total di 190 mil dollar. Yes? 100 dollar solamente. Ando kiko ta pasa? Bo ta ba stake e 100 mil e, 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 un miyon di muntennan aki. Ba stake. Ba stake un miyon di munten aki pa aproximadamente 5 aña. Cada aña bo ta bin hallando e, bo ta bin hallando e 4 e 4 e 40% di bo staking. Ja? Ke men di bo ta calcula aproximadamente 1 miljoen, bo ta papiando di 100 mil, 99 mil dollar. Anto si nos bute e 100 mil, 99 mil dollar, sta bote asina aki, anto nos ta calcule, ba bote den staking. Nos ta papiando di un total di 1 miljoen, ya ora bo, bo caba di 2027. Ke men di, bo por bai ku pensioen tranquilamente sin necesidad di preocupa bo cabes. Con solamente un inversion di cuanto? 100 dollar. Anto hende nan ta kere esaki ta imposibel. No, pasobra wak, mi tin ehempel aki caba. Ma cumpra e, e 100 mil muntennan aki, ma cumpré pa 14 dollar. Anto awe e balor ta aproximadamente 30 mil dollar. Anto simplemente nos ta contando cu e prijs ta subi poco poco, maar nos pa mira aki, e prijs ta bay subiendo poco poco. E ta subi. Sea, esnan cu cumpra e trempanta millonario nan ta awor aki. Exactamente. Manda wat? E prijs ta subi, e prijs ta subi, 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 subi. All time high. Boso ta wak? 40 cent. Bo tin 1 miljoen? Hopi simple. Si wak, bo ta sigui wak, bo ta sigui kumpra, e prijs sigui subi. Bai bek atrobe boles entra den un, un ciclo nobo, anto bosnan por mira Automáticamente cu e prijs aki ta cuminsa dispara, anto e ta subi bay ariba. Despues e ta bole baha bek atrobe, e ta, e ta consolida su mes, anto despues e ta cuminsa subi bay bek atrobe. Ke men di, si nos bay compara e chart aki, nos ta compara e chart aki cu e, e S&P, cu S&P 500, nos ta bay compara S&P 500, of nos ta compara cu cualquier tipo di index, nos ta compara esaki, boso ta mirando awor aki, si nos bay awor aki e S&P 500 aki ta costa 4.000 dollar per, per, per accion. Yes? 4.471 dollar pa un accion. Si nos vai bote na un, na un, un maand, nos por wak con e ESP aki a, a, a subi. Evolucionar su mes. Anto, bota, bota mirando esaki, bota bisa ku la dura aproximadamente pa yega na e prijs aki. Nos ta papiando di, bo mester lo kumpra den um, 19, ban bisa 1999 of bo mester lo kumpra e kantidat aki pa haña e kantidat di porcentahe aki. For di 1 di september 1993. Bo a haña, tende bon. Un kapitalisashon di merkado di 16 trion. Nos ta papiando di un 6.112%. Tende bon. 6.112%. Anto si nos bai na e merkado aki di kripto, e merkado nobo ku nos ta mirando awor aki, bo por mira ku nos a hasi un kresimentu For di 20, di 2020, 19, 19 di mei 2020, nos a hasi un crecimiento di aproximadamente 16.486%. Den dos aña. Den dos aña. Anto ke men di, ah, bo ku bo ta sinta na bo kas, bo ta bisa, mi ta bai investeer den, um, den e merkado di uh, tradishonal. Bo ta perde bo sen. Pone bo placa placa ke den no. Lagi den nuna, pero na no ta sigur. Boto muri, boto muri de kere gallina bote placa di den. Sin posi nada. Anto esaki ta e, e beneficionan di ta tem, trempan den e proyectonan aki. Que sei Hex ta facilita E ta na bo e privilegio aki ku bo por depositá bo sèn den e sertifikado di depósito aki trankil, chill, bo ta bai ku penshun trankilo. Hopi great, hopi great yes. di Kòrda bon, si bo santa gusta e video, kòrda semper bo dal like, suscribí bo mes tambe, anto dal e bel di notifikashon. I tambe kòrda bon ku uh, e Crypto Profeta tambe tin su YouTube kanal i tambe tin un email aki bou nan ku bo por uh, kon ta yama, bo por manda info, bo por manda hasi bo pregunta tambe en di nos lo kontestele. Exactamente. Maar nos por wak tambe, ta pensei hopi importante pa ta trempan den proyectonan aki, asina ki. Anyway, Crypto Profeta, danki pa bo informashon i tambe manera ta bisa semper, te despues i un dia bendishoná. Ayo.